Suatu hari, Kasih pergi ke pasar untuk membeli sepatu baru yang ia inginkan. Tetapi, saat ia ingin membayar, uangnya hilang. Kasih pun merasa cemas dan kebingungan dan mengembalikan sepatu ke tokonya. Dia pulang dalam keadaan sedih. Keesokan harinya, Kasih berdiam diri di kamar dan takut untuk keluar rumah. Kasih, kenapa kamu nak? Aku tidak apa-apa, Bu. Aku hanya... Ya sudah, ayo ikut ibu ke dapur. Iya, Bu. Saat di dapur, Kasih pun melamun dan tangannya terkena pisau saat memotong sayur. Ya ampun Kasih, tangan kamu kenapa? Tidak apa-apa, Bu. Tenang saja. Keesokan harinya, Kasih bersekolah seperti biasanya. Ketika pulang sekolah, Kasih bertemu dengan teman lamanya yang bernama Citra. Kenapa saat kamu di jalan murung? Aku hanya bingung dan takut jujur kepada ibuku kalau aku tak sengaja menghilangkan uang saat pergi ke pasar untuk membeli sepatu baru. Oh, yang sabar ya Kasih. Kenapa kamu tidak jujur saja? Kalau kamu jujur, juga ibu tidak akan marah kok. Oh, ya udah, makasih Citra. Aku lanjut pulang ya. Iya, hati-hati di jalan. Setibanya di rumah, Kasih melihat keadaan rumah yang gelap gulita dan tiba-tiba lampu menyala. Dia pun melihat ibu, adik, dan Citra membawa kue ulang tahun dan sebuah kado untuk Kasih. Selamat ulang tahun Kasih. Selamat ya nak, semoga panjang umur dan sehat selalu. Terima kasih ya Citra dan Ibu. Maaf ya Kasih, sebenarnya uang yang hilang itu aku temui dan aku langsung berikan kepada ibumu. Oh gitu. Makasih ya. Ini sepatu baru yang kamu inginkan Kasih. Terima kasih ya Bu. Iya, lain kali kalau membawa uang hati-hati ya. Iya Bu. Akhirnya Kasih pun mendapatkan sepatu baru yang dia inginkan selama ini. Tepat di hari ulang tahunnya.